guys, jadi kita mau ke Baturaden pakai bus Trans Banyumas. Ini teman-teman aku tuh. Halo guys. Jadi kita habis Naik Trans dan sekarang kita naik angkot. Iya, kita dilanjut naik angkot teman-teman ke Baturaden. Nantikan ya kalau kita udah nyampe. Halo teman-teman, kita udah nyampe di Baturaden. My trip, my adventure. Oke. Iya guys, sosok PDD. Tiba-tiba Baturaden. Capek naik. Jompo. Masih banyak naik. Kita nggak mau sini. Oh my god, tiba-tiba Baturaden. Bagus. The view is good. Itunya, jembatannya. Halo guys, baterai aku cuma sisa 2%. Kemungkinan gak bisa ngevlog lagi teman-teman. Jadi ini aku udah di puncaknya Baturaden ya teman-teman. Jadi seperti ini pemandangan sekitar. Itu ada city tapi bukan city light karena gak ada lightnya teman-teman. Halo guys, jadi aku lagi ya, bersama banget nih. Tunggu. Makasih. Aku dari keluar. Apa nih spill? Apaan? Aku balik celana. Rahasia. Oke. RHS.